recuerdo del Gran Premio de Cataluña fue en 2008. Es la única vez que he ganado en MotoGP, pero además ese día estaba especialmente inspirado y no sé qué pasó, que salí ya de salida y empecé a sacar segundos a Stoner y Rossi. Y sí, yo creo que eran en 8 vueltas tenía 8 segundos de ventaja. Y en ese momento me di cuenta de que estaba yendo demasiado rápido, pero realmente fue una sensación que experimenté muy especial, y ganar en ese Gran Premio fue realmente delante de todos los aficionados algo muy bonito. We will be innovative. We're aiming